pini ke ning karongarni athe ke pini arni hello British tung Bharat atet kachari kachalon pen ke jokwan ke longarni lo lasi det longri ke ja to ben dang lo det longri ke ching honarat Bharat aderara doan ning arong chipilo na Troxke ba troxi angdeng ning karong Bharat adet ke jokwan ke longarni kardom nalitum doan na phanse tame karbeng nong live hin pen pa jiriklo kardom